Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Super State Bukaning Jalam Thea Pothak KSA James Sonti Mungaru Atom pen Kapin Rempo Ajit Kumar Dole Soil Conservation Hamren Division along Dio Nangka Posting ke Nitum Kroikre KSA KUYA Kardom Peni Karbi Prime Tuma Birta long pen Nilisami Oraniti Mumpi La pen Nomar Zuikta Birtang Ton pen Karbi Anglong la pen Dima Hasau upon Constitution of India Aronalong Super State Polam Theke Tok Pidak Awe Pin Pen Kidam Tang There Nipai Trok Bhom Kurwani Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong ki Super State Popukaning Jalam Thea Pothak District Press Club of Karbi Anglong Asahemalong Perang ke Amayalong pen KSA Jameson Timungaru Atom pen Pin Rempo Perang ke Amayalong pen kaning Jepona tengke Constitution of India 244 along ke tok arona teng pen Karbi Anglong la pen Dima Hasau arona tum hemprek ke hangamen pen avia pek Jepapuring tino Penangana risuatum apram tam nanglong Hemret hortar pen danglong apram chethondut ahemprek ke hangalong la pusona mubang bialam Karbi Anglong arata phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Super State Polam Tepen Rana Tumaphan Nankapa Mangmalong KSA Atom Chekroidon Tekte Lakot Jiman Onustan Nai Etiato Karbi Alangot Huesa Karbi Alang is becoming a super state. Karbi Alang is becoming a super state. Not only autonomous state Taru Upad Goi Karbi Alang is becoming a super state now. Article 244 Koluna it has become a super state now. Super State Polam Thekaning Japotak Dr. Himanta Biswa Sarma Phan KSA Jameson Timungaru Atom pen Pin Rempo State government lapen dat Karbi Anglong ke dobom non council kachari bomatum nani tum kheratha non labanso nani tum kechar ahem prai pini ani ko pia polo Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimahaso ke do arak do aphan pini ani anta puro na chong thuibo nani tum si lamcha kachi pilobo Lasi labanso Karbi lo chali asom pe bangke ninitum komantunis tame lapen Himanta Biswa Sarma alani awal adur celanang ji alani fana adur awal celanang ji lam pucak rehlo alani gupilo bacarai tai pen Karbi Anglong orat labang so handbrake komando ni pen nang jesong ladat komando ni ke ahem ali ciu pen alani tum non pini ani anta ahem ali ali leme latum hongham hongru laso ke manang alani tum han lage na opoman nang kuri loge nage la ahem loge lasi alani Himanta Biswa Sarma samen tum Karbi lo chali song pen bangke alani fana mang pin remlo Lasi kewang jelangan di bangke alam itu non central government the BJP, lapen state government the BJP, lapen non tak Karbi Anglong autonomous council sampai alam itu non bangke jakong tu bangla. Lasi alam itu prabji men alam itu kecil, alam itu kecicak alam cat bangke alam itu Karbi Anglong abhaman handbrake tuhan nak jesong alam itu kecicak bangke pipeline La person rana tuma phan kapamang hualam ningje bom lang plote kewang jilang ani Karbi Anglong alu nang lut long le la pen pin rem dunji pusi KSA Atom ningje pon and also if the Chief Minister of Assam Dr. Himanta Sarma if they don't implement Article 244A that is autonomous state at the earliest then we the Karbi student associations will boycott him in the future from coming into Karbi Anglong. We don't need such kind of chief ministers. We don't need such kind of leaders who don't respect the sentiments of Karbi Anglong, who don't respect the sentiments of Karbi people, who don't respect the sentiments of the Hill Tribes people of Karbi Anglong. KSA Tiripi Kong Chun Bang Ram Singh Tokbi Dun Meipu Mondol Inghi Pachatang Chun Bang Moniram Teron Dipu District Committee Meipu Bisnuram Phangcho Hamren District Committee Dun Meipu Biren Singh Kro Lapen KSA Tiripi Along Claim Bang Don Singh Beatum Perangke Amaya Long Pen Hemprek Ki Hangamen Pen Apranamoy Damnanglo Lasi Prabjin Pen 244A Nang Pachun Piserak Nang Jipusi Ke Hang Pido Implement the Article 244 that is autonomous state at the earliest. Because of this Article 244, because of this implementation of Article 244, and many youth have sacrificed their lives. Till that
Soil Conservation Hamren Division along Ajit Kumar Dole si Divisional Officer apha nang posting tang lupu abirta kelong ajok KSA lapen KUA asong atom aning kang samse alamthe pini pherang ke atomang no kachipak lang pona birta pherang ke huntor kropen birta nang pale Ajit Kumar Dole lake Soil Conservation Oguri Range along Ranger Tikibom abang pu alang like inut aot adur ke mesen abang pukali Lasi hamren arong supi isi kapap hiup ahawar along ke lapuson officer apan ke nang tercedet nang Jipura KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Pendanglo Soil Conservation Minister apan ta katuning rialam the perang kia tumangno KSA Hamren Regional Committee Chunbang Prosanto Ingtipen Bangdakpon Ladak inut Ajit Kumar Dole abang pusi ladak dio nang posting po abirta nil tum long si ke damtang tarik ke thom February ni sta minil tum da Hamren Social Organization John Organization la kuya la pentum KSA la pentak social workers atum kadu ka pentum celang cirisi tum Karbiang Long Autonomous Council kacari pon akhe Dr. Tuliram Ronghang aphan panong sing tum memorandum mate complaint letter tame piloson si copy to minister la pen ke joint director la kadu ka authority EM soil conservation kadu ka hansa mili tum kachuni ri alo palelo na bangsun itum kachuni ri mate complaint letter alu kipinang ko kala pulo Ajit Kumar Dole alang phan ke ki ongdong itum West Karbiang Long arat sunta chini i inut aot adur ke me o e abang phu alang phan thidung irrigation do je 2015 aning kan sita me alang di difu long ala difu SC division along pen sita me bolero pon det pen pangpodam chok la pen ke alang li uguri ranger do bom sa me hadak duty ka claim pen hala bangso uguri sub division office sita me gohali son pinchong det cheklo duty che dam de la pen ke men tune ladak division long bang sita me ladak staff tum pen misbehave ka kori hor kangri kangkrang pen dak staff tum pen ka chibohong las puson sita me ni tum thegdun long lo sila puson bang pujong sila dak itum West Karbiang Long ke pa phihub lang non department ahin sita me itum ke claim pon ang jilan so se dolang itum ka kaching thur poning si ka bor i tactic nangi itum chichi reng si labang so sub division mate labang so West Karbiang Long district soil conservation department long sita me ke lang chari nang ya por lo non sila puson hur apor hujong sila puson kangri kangkrang mate la jopa tap hor pen lok si arni ka padang la pen la puson awada dur ke me officer jong sila dak dio nang posting pulo tang la dak phan bang ke kimi oi ang thek bang li tum thek long le sintum Karbiang Long kachari pon Dr. Tuliram Ronghang sar la pen ke la dak EM la pen ke kado ka be ke thegiding tum has me kachuni kang tum bang la pulo alang li phan bang ke la dak Hamren sub division bang along bang ke nang posting te det nangi pusini tum complaint letter bang pipon lo aro সংবাদ মাধ্যম বৰ মই Honorable Minister of Soil Conservation তেওঁ মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো যে আমাৰ যেটো West Karbiang Long বহুত পিছৰুৱা জাগাত হয় এই থানত যদি যেটো অজিত কুমাৰ দলে নামৰ অফিচাৰ যদি ইয়াত দিও পোষ্টিং কৰে তেনেহলে ইয়াত যেটো আমি আশাবাদী কৰো যে soil conservation department যিমান লোকে আগবাঢ়িব লাগে ইমান লোকে গৈ নাপাব বুলি আমি বিশ্বাস ৰাখো কাৰণ তেওঁ যেটো পাস এক্টিভিটিজ যেটো পাস হিষ্ট্ৰী আমি কিছু ডাঙৰ ইলিগেশ্যন আমি ধৰা পাইছো এতেকে 2005 সময়ত তেওঁ ডিফু এসসি পৰা যেটো ডিপাৰ্টমেন্টৰ বলেৰো এটো মানে তেওঁ পাৰ্সনেলৰ কাৰণে ইউজ কৰাৰ বাবে লৈ গৈ খিনি ডিমাপুৰত হেৰুৱাই দিছিলে আৰু তেওঁ যেটো ৰেঞ্জাৰ আছিলে উগুৰি ৰেঞ্জাৰ থকা সময়তো তাত তেওঁৰ ডিউটি ভালদৰে নকৰা আমি মই নিজেও এই ৰিপৰ্টটো তাত ভিজিট কৰি এই ৰিপৰ্ট লৈছো আৰু যেটো তেখেত কেতিয়াবা আমাৰ ইয়াত ডিভিজনত আহে হামৰেন ডিভিজন আহা সময়তে মদ খাইখিনি ইয়াত কিছু তাৰ নিজৰ ষ্টাফ পৰাও মানে মিসবিহেভ কৰা কাৰবা পৰা কাৰ্যা কৰা আমি এই ৰিপৰ্ট আমি ৰিসিভ কৰিব পাইছো গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰকন্ঠা তথা আমাৰ ইয়াত আমাৰ বন্ধু আছে কুয়া হামৰেন সাব ডিভিজন এন্তৰ পৰা একে লগে লগ মিলি আমি এই অজিত কুমাৰ দলে যেটো হামৰেনৰ পোষ্টিং কৰাৰ বাবে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো আৰু এপিএল লেটাৰ আমি অথৰিটিও দিছো আৰু মাননীয় আমাৰ soil conservation ministerকো আমি এই কমপ্লেইন লেটাৰবোৰ দিছো গতিকে আশা কৰিছো এই আমাৰ যেটো West Karbiang Long soil conservation হামৰেন সাব ডিভিজনত মানে ভালদৰে শান্তিমতে আৰু আগবাঢ়িবৰ কাৰণে আপুনি ভাল অফিচাৰ ইয়াতে পোষ্টিং কৰক আৰু অজিত কুমাৰ দলে কোনো পধ্যে ইয়াত পোষ্টিং নকৰাৰ কাৰণে আমি এই সংবাদ মেলৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছো
Constitution of India aron along Article 343 M along ketok State Election Commission aron pen ke Council Election along kilik pedon e. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapidopon ji ahot Council Election aron pensi kilik pedopon ang ji pajok APHR sia party atom pen Guwahati High Court along PIL bidamlo. Laso PIL ki pidam pen non ang keleji there poche kloni final cap arni mate pinap adon to hearing pedopon po. Laso kapidopon along nilitum si haiji lapen highway jipusi nilitum apherang ke along APHR sia mepu JI kathar pen nang patinidon. जे स्टेट इलेक्शन कमीशन को नाके इलेक्शन ang kontak long lekan silong na ba kontak uno ja kong ave la suppose na tum Guwahati High Court long PIL pidam lo na penang tum hearing lo si pinap bang kopi ko son si PIL number sin lining ave non upe data jo pinap kopi ko son si ang teklan ji nang tum kimat ha pen teng te niligama tha teng ang te la ke constitutional along 243M along si article along si tok da kapotema la ke alang litum nelitum ke hang ki pu alam ke chok che pu ke pu ni de ji che thana linzi ta pu ni lagi la thu ke order thu ke pivek nang ji ponchat allo pen thu ke state election commission ke ponchat allo pen si salam apot la thu ke council along da autonomous 6 schedule a area ke la ka ajak kong ave pu ke puvek nang ji la ke ni liga sini la hel puvek nang ji ako la so an thu ke ni tum highway ki an part thu ke kopilo ne detail bang ge li tum protected at lo order ke piji ke seta la an thu ke se plangi la ge tum highway ki highway pul ke constitution ke phu na la ge jong si la so teng pen nang tum high head that lo na tum pen kopi lo step teng pon ki bang ji dangar ni la ka highway ji highway de ji pu ni tum ma tha athai ve la ge ala chief justice amata ke pulo puar ni sita ye constitution si ban do lage rule pi ne jong hele claim seta rule le selam seta act la selam seta lage constitution a long jong si a hukum ke tho ave te claim ni ke lage la si constitution pulo ke constitution ke lage det ang bong ke thin nei a law lo ke te lage la na so PIL long ka dan ba nang tum si high po ni tum sai ve ki lage choro Mahamaya constituency ke parlo Paklong club nujok thepi habekro arong amikar kalitang kania hanse achor sangpi kuri kropi ata ningkan trokep alang li kiansara ke so kilong loka jok ki so kachilang jia phansi em Dr. Tuliram Ronghang lapen em lun sing tero natumalong kirap ka thuanga birta kat news asahemalo birta nang pale alang li kiso kapangji kidam tang jiklojoni soselo Lasose ki do ana kia data me jelang idetlo setame kisu ki memere ka joini non ke keme sen se kilang adim kilang dam chi aphan tangka kadure dokaklo lasi aning ki mepen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Mahamaya constituency IM Lun Sing Teron Atumalong kirap kilong chi aphan kesodet ahe misiatum kachoni report ado Facebook long se thek long lo je happy crew rong krohem o hanse he malong kisu tapuson thek long lo nilitum nilitum IEM lonsing teron sar alang li amethang homosti aphan kachima tha lapen kaching hon pena join ni alang li lapuson kirap kangtung pena jiding olo lasi apora vedera join ni masi alang li bang ilong ne delo lasi pinia bang kela so kisu nang kelang nilitum alang li chor basa piterang pi baido phansi labang so kisu lang damik tha posinang nitum hanang toilo nasi nitum baido pe nalogot nitum bangsi labang so akiso ahem nitum nang humrilo nasi akiso bang phaki nitum ma chitong tedelo labang nitum ning dugalam lo alang litum kisu tan ubong matsi alang litum pini dimapur chepon iktelo pusi kipu lasi nitum kaching honai em sar numsing teron sar achora bangsi alang litum aphan akira pajir tekang lo lasi nilitum alang litum he masoraphan tuning ripon lo je alang litum arna maphan stimat hapen kisu ke pa meji phan anitum kado kavi nitum hamaya homosti long asami nilitum kardom pen stami nilitum cheraptun popusi nilitum thang ni phai ko ra troxy arni lada khan se hemalong nalitoma news atim hoya tumpe nang ke humri pen kisu ke langkang labang so kisu ke break part pick lapen ka phiri me kisu ken sar kisu ke longlok labang so news pen
capacity tak pon nang litum je hem atum pen cenglok ban ni lirong sar hoi hin pen tami nang ke chuneng ridun ateng pen halaswar nang ke chuneng ridun jese metpet lalo KACM lun sing teron la pen ningke me parpik CM Dr. Sudaram Ronghang atum pen nang rap thek te me parpik ji pu ke choneng ria teng wen pini nang litum labang so de malong puthot ako nang ki humri dun thulong la pen la solong alang litum tame arjulong se ba news thek long si labang so han se hemalong wang pen alang litum akirap se tame alang litum pipa jir kanglo alang litum hema arit sangho to mari teng pen si pipa jir ponlo labang ke mane me parpik lo nilirong sar hoi hin mentame jihok dun parpik lo KACM sar lun sing teron alang li puson ningke me pen alang li nang pali un edet kuang bong setame alang li chor sang pi basa piterang pi la puson ade malong nang ki humrit hek labang ke nilitum alang li phan suri surya kachoro bang ke pajir ikpik lo la pen labang so ke me kiso bang ke me daprangya phan etame nitum kai ke rong isiru isi penta arna malong jakong horang ba hir jume setame johang dun bomji la pen ladak family hoi latum don phodo la so family atum penang anak ke matha bang sunglo longle phelang ka du ka ve chi jor lab lo bondhok si pi lab lo aki sung bang thepik lo asila so ki sung pen pinia bang kalang litum kisu ke che pon to da badap se dam ji lo no bang kalang litum kisu long kisu phan bang ke thek long le telo sitame alang litum phan kisu bang ka preka dim pon erlo sitame sang pi basa piterang pe hin pen tangka kerapa bang si pi pajir tekang kichini do nateng ne kiso bang phri ko nan se pon bolo kis chini do nateng te kiso bang phi phan dimapur si ke pon dei thor se ke pon dei thor se kiso chilang bam Mahamaya constituency alo Uttar Barbir left wing polling station Ghana Basti lapen Kamar Basti an Kacheleng kilometer isi sosea jak iam lunsing terong toar kaslam pia jokra atum katrolam thi chipaklang pon Mahamaya constituency alo tami non ke kacheng tura saya mo le damlo lapen radatum toar mesen pen Kacheleng longa radatum mate Uttar Barbir left wing polling station alo Ghana Basti lapen Kamar Basti arong radatum kedam ke bangaphan warsai ke me kelong apot aninga klong pen yam lunsing teron aphan kachero alam thi pajir pon লেভিং উত্তৰ পাৰ্বিল দুটা পিএছ আছে দুটাৰ ভিতৰত লেভিং পিএছ হয় আমি বহুত দিন এইটো ৰাস্তাটো আমি লাগে একদম পোৱাও নাই বিদ্যা সিং কংপি আমলতো একদম বহুত 10-15 মান ইএম পাইছে কংগ্ৰেছ দিনত আৰু তেখেতেও এইটো কামটো আমাক কৰি দিয়া নাই এইটো আমাৰ ৰাইজে ইমান অসুবিধা আমি পাইছোঁ তাৰপিছত আমাক ছাৰে নিজে ইয়াত প্ৰস্তুতি দিছিলে আমাৰ এইটো ৰাস্তা মই বনাই দিম যেনে হ'লেও এতিয়া আজি 2 সপ্তাহমান 3 সপ্তাহমান হ'ল ছাৰৰ লগত কথা পাতি একদম চব ঠিকঠাক কৰি পেলাই ছাৰে কৈছে আৰু আমাক কামটো দিলে কিন্তু ইএম লুমচিং তেৰণ ইএম ছাৰে মানে চব আমাৰ গাঁৱৰ মুৰব্বীবিলাকো কৈছিলে তেখেতক পোৱাৰ পিছত কামটো এতিয়া কৰিলোঁ আমি সম্পূৰ্ণ হ'ল এইটো হৈ পেলাই আমি চবে বহুত আনন্দিত এইটো ছাৰৰ কাম কাজ বহুত ধুনীয়া লাগিছে দেখি পেলাই ভালো লাগিছে তেখেতৰ আমি যিখিনি বস্তু অভাৱ অৱনয়াবিলাক থাকে এইটো আমি চালে আমাক দি দিয়ে এইটো ৰাস্তা কিমান কিলোমিটাৰ আছিলে এইটো ৰাস্তাটো 1 কিলোমিটাৰমান হ'ব 1 কিলোমিটাৰ কোনটো স্কিমৰ পৰা ধৰিছে PNRD ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা কেতিয়া পৰা হৈছিলে কামটো আমিতো আজি এসপ্তাহ বেছি হৈছে এসপ্তাহ আমিতো আগত অলপ চলপ কৰিছে এতিয়া হাজিৰা লগাই গাড়ী জেচিপি লগাই পেলাই কৰিলে এসপ্তাহমান হ'ল আৰু কৰিবলগীয়া কেইদিন আৰু কৰিবলগীয়াটো আৰু 2 দিনমান হ'লে আমাৰ শেষ হৈ যাব 2 দিনমান শেষ হৈ যাব আৰু এইটোৱে আৰু আমি এইটোৱেই তেখেতক আৰু বহুত ধন্যবাদ থাকিলে আৰু যদি তেখেতে আমাৰ ইএম ছাৰে যদি আৰু 5 বছৰ আমি চবে গাঁৱৰ ৰাইজে বিচাৰোঁ আৰু তাক ইমান ধুনীয়া কাম কৰিছে মানে বৰবিলৰ কাৰণে বিশেষকৈ উত্তৰ বৰবিলটো বহুত কাম হৈছে এতিয়া আমাৰ সেইখিনি ছাইডত এটা ৰোড হৈ আছে কি ডেভেলপমেণ্ট পাইছে আপোনালোকে আমাৰতো বহুত ডেভেলপমেণ্ট পালোঁ আৰু PNRD পৰা পালোঁ এইটো মাজত এটা কিবা হেৰি ওলাইছে লবৰিন আঁচনি এইটো পালোঁ তাৰপিছত মাৰ্কেট ছেটো দিলে অৰুণোদয় তাৰপিছত গেছ চিলিণ্ডাৰ যিকোনো বস্তু আহিলে আমাৰ উত্তৰ বৰবিল হায়েষ্টটো আমি পাই চাউল গোটেইটো আমি পাই থাকে না এইটো চবে ৰাইজে জানে আৰু এইবোৰ আৰু non malam soporaphan birtamo ington iksena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ
Dihe namo pit puthot birta long wangthulo. Kidam tang there ni phai pli arni tili por phai troxia por malom bali pothar timong ahema sora tompen dipu ITI pen dipu ahiti mate Vishal market an kidam bom apora hot auto rickshaw arwalong oso api ba padun jipuse kat news asa hemalo birta nang pale. Lasi labang so kong era piba laki kong era phan kapanong ahor mu pinaga potsi auto rickshaw kire gabang mate longa bang aling setame prapjin pen birta kapale jia phan katuningri. La abel ki pian number alo kahumri jia phansi chuning bon. Phone number lake 6900572020 hello. Pinya birta pangla pansi kangton iklo.